na che go che bi obyo ni te pha ya nyo yan che kholo na mi go bi obyo ni te pha opo bolo la ga bi yo che sa pa to ophu na bi ma ko khchla chu na bi ma ko che ha cho ha bi na mi go bi te che le tha ga khan che bi obyo ni te pha a shi yo bi na ko kholo la she te ta she ama bi ana ka ya pi Yeshu krebe omeo kholo mangu naiga ana tijika macho Yeshu krebe omeo kholo matiga bi tijika macho chithapato yobi okholo ashiyo bi nakuta la she thota she tege bolo sha nga tha jabyo paw ngbo tha chimu yo yasoda bi oyan chi okholo nami gobi tha ga khan che bi no ya pa yam tiga lili opon bolo pi yo le phu kholo nga hunye te tha ana go te pha le misha gelo la be ma he ya kha ja pa ni han gelo la be tha nga ga shi aba yan yong tho ta bi oti o kholo la she ta le bu lo pi bi alo pu no ya pa ya mi te ga le kholo jo be ga nu ka kha pe tha apa no be ba phe kha pi shi pu le da bi ke be a phu sha no ya pa ya mi te le kholo u pu pi shi Pule yo hubi otu okholo jobi na che go chebi ofu nabi mako che ha jobi nabi gobi tsige nabi mako oja amma nabi ka na che na sha na che nabi na chi okholo ga chebi mako tigalile opo opa sha na che kho che ale bono yo Yeshu krebe kampa me holo na go go khapai tha opa sha no yupo pile gunai pishi Yeshu krebe me tha chule bono biyo Yeshu krebe so kholo anna go khapai tha chfu ke bi dabe ke bi afu we amyo kholo phe ta be ti chile tha khu phe bi Yeshu krebe ka pa me holo la she ta le abona biyo asyo ga tho che oti te ka kholo ga na ga go che ti chile o ko su ta le kho kha ga jo anna ti chile Yeshu krebe ka pa me holo na la bi khe la bi che sa la pyo Jesa Joshavi Hale Doshavi Jame Domez Mekamevi Boshite Pano Yapayam Telele Koro Galapio Yeshu Krabi Kampa Meta Ju Le La Shetal Anna Ago Kapuita Gabale Gune Bivio Yeshu Krabi Meta Jule Opawisha La Sheko Chale Bonovio Amen Boja Nache Goche Avion Tele Jesa Joshapi Isha Bomamanapi Yeshu Veme Holo Nole popo vi cho phe bio Yeshu krebe me kholo nga nai la pe te ole nga te ge mo ko kha yo bo hale do sha pi che sa jo sa pi nai la khen la pi amen o sa pong nga te ge komanda te le tha bo ja amen